Ɖeka ɖe tite be kɔ alɔ yi dzi. Tabriz Amegã Feli, fondateur de MO5, Mouvement du 5 octobre Ekpomog. Ye be kɔ alɔ yi dzi be do ha ɖe ɖo ɖa. Eha wɔn ke be do ɖo ɖa, wom dzina ha wɔn le Togo sɔn. Ame kewo mi nyɔ histoire le wɔ na mi wɔn ba ya wɔ histoire vi ɖe na mi. Ɖoa ne wosi le tɔgbuiwo gbɔ, wosi le mamanwo gbɔ, nɔna wa ŋuti ya wòle akpla Togo be histoire. Moi, j'ai pas appris l'histoire du Togo dans un livre chez quelqu'un. Non, je l'ai appris à la maison. Rico, Rico, I'm doing good. Today is Saturday, April 25th, 2026. It's a big day for me. Donc, pour revenir sur le sujet, j'ai pas préparé ce live. J'avais décidé de faire live il y a 15 minutes. Live live. Donc, am de kuku mi partager live, mi a tapoter, mi a encourager. Moi, c'est la qualité, c'est pas la quantité qui compte. Voilà. Donc, je disais, Rico, ne kuku ma lava yo fovi kweto invité au Noava. Donc, je disais, 25 avril, il y a 25 ans, au Togo, les Togolais ont eu l'autorisation de chanter leur hymne national. Miabe hymne national ke mia tɔgbuiwo wohlɔ̃ wowɔ dɔ so eŋuti. Yo di 27 avril 1960. Depuis 67 ans, on ba dina hymne le Togo. Voa mia fofo mia niniwo wotite 5 octobre. Ye le xɔame tribunal be xɔame juin 5 octobre 90 a. Nine nye ɖeka ekɔ alɔ yi dzi ye be do ha ɖe ɖo ɖa. Eha wa ke be do ɖo ɖa, wom ɖo droit la dzi ha wa le Togo. Eha ke be do ɖo ɖa le xɔamea, ye be ɖo problème kaka. Voa ekpɔ 25 avril 91 o réhabilité miabe hymne national a etrɔ va. Donc egbe 25 avril la, ele wɔ 25 ans. 25 ans et jour nyuie 2 plus 5 ele 7. 7 wa jour nyuie be nyi nombre nyuie. Donc ele wɔ 25 ans le Togoa. Yo trɔ sɔ hymne national ava. Donc miabe viwo ko mi di yo ɖo 25 ans wɔn mianya wɔn woa. Mianya be hymne salutatoire eva ɖo pe ɖe mea ke miɔ mi yi sukulua mi dzi ne o. Voa nyam le ne le asi lo tɔgbe nye wɔ copie ɖe nam. Ye m le na le asi wo be na amewo le di ekaton tu mo ve anyama nɔ di salutatoire eye m dzina. Ne m di salutatoire wa, ne wova xɔmea tɔgbe nye la ƒo. Ne woyi fún weekend wo la do ba no. Donc 25 octobre 90 a nine nye ɖeka do ha ɖe ɖo ɖa le tribunal be xɔa me. Oh, 35 ans, ŋke ŋutɔ gblɔm le ma. Awo, 35 ans, eya badze nyɔ ŋutɔ, edzo le 8 perfection. 35 ans eya, yo trɔ sɔ ima va. Rico, Rico, merci beaucoup. Ye juin nine nya ŋutɔ be adzika le so evɔ do ima ɖo ɖa 5 octobre 90. Ame ko zuna Claudie Matea mle kan se na mi wa. Nine nye entonné salutatoire le tribunal 5 octobre 90 ke wo lé mia fofo ɖewo étudiant logo dosuvi agbelenkɔ kuetɔ ko lé wo yo dza juger wa yo entonné ha eha yo entonné Okanse maître Okanse amewo kpata le xɔa me ye nine nye entonné ha. Ye na be 5 octobre ke nu ke 6 octobre asɔdzɔ va miaba xɔme. Ɖewo le dzi nine nyea wole dzi wova dada gbɔ be woakpɔ be va be le funu ma. Ye eha ko entonné ma di efi ame sia ame. Ah, ɖevi ɖe be adzi na mi, voa mi la dzi ha lo. Salut. Toi, pays de nos aïeux, toi qui les rends forts, paisibles et joyeux. Petit vent, vertu, vaillance pour la postérité. Que viennent les tyrans, ton cœur soupire vers la liberté. Togo debout, luttant sans défaillance. Vainquant ou mourant, mais dans la dignité, grand Dieu, toi seul nous as exaucés. Du Togo pour la prospérité. Togolais, viens, bâtissons la cité. Merci. Donc, míabe hymne national ya ye nine nya ŋutɔ ne 5 octobre le xɔa me. 5 octobre 86. Un an après, même pas un an, 25 avril 1991, on a réinstauré ce hymne national. Hymne national à trois voix quelques mois après le 5 octobre 90. Donc à 5 octobre à míakpɔ, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril. Donc 6 mois après, mítrɔ sɔ míabe hymne national trɔ sɔ va. Et egbea journal le ƒompo so eŋuti wobe le gouvernement togolais a décidé la réhabilitation de l'ancien hymne national du Togo, Terre de nos aïeux. Cet hymne national avait été suspendu dans les années 80 et remplacé par l'hymne du parti RPT. Cette réhabilitation est la conséquence directe du soulèvement du 5 octobre 1990. On se rappelle qu'au cours de cette manifestation, des jeunes avaient entonné ce hymne dans le tribunal. Ce 5 octobre 90, of course. Le 27 avril 1991, pour une première fois, le Togo renouait avec la célébration de la fête de l'indépendance. Au cours de cette célébration, l'hymne national a été chanté de nouveau pour la première fois au cours d'une manifestation officielle. J'y étais. J'y étais. 27 avril 91. 91, j'étais en quatrième. Voilà. Ye wodzi hymne national. Oh, manifestation. C'est-à-dire, les Togois, manifestation, parti politique, on a manifestation, on a meeting. Yo ƒona ƒona dukɔa, wo sensibiliser na amewo. Donc mi ɖe kuku na ame kewo va ɖo politika me gbe alo mía fofowo kewo nɔ politika me sã vɔa ye enu va ti kɔ nɔ yewo be yewoayi côté ɖe toa faa vɔa mi ɖe kuku na wo be womba va nɔ réseaux sociaux dzi anɔ gamɔ yawo dzi anɔ to na amewo be ŋke ye meeting wɔna ma he wobo dza dzi hymne national gbalo mi nya me nene ke to juin 27 avril 1991 a míatsu ho na mi mianya miabe dzu be histoire nya dze dada enya kpakpa ke ame ɖewo va le gblɔ le réseaux sociaux ya dzi vɔa ne wova le gblɔ nyawo dzo ŋlɔna be mía ame ɖewo mi va le agbe ame ɖe be tata Claudine ŋutɔ penene le si ye 90 a eda kpe ma 90 a m le college magblẽ kpo nene m le yi m le quatrième wa kaka sɔ va juillet 91 a m le quatrième. Voilà, donc quatrième a. Ŋtsã ŋtona ŋkpana sakodo le ŋgbodome. Ekpewo nɔna eme, papahũviwo, esi, voilà, amidzẽ. Ne wo dza yi marchea nukewoe nɔna kpete me na ameawoa, ŋtisi enɔna eme ye gbɔ la to. Donc egbea ŋɖe kuku esprit baɖabaɖawo kewo mi gbãna ŋɖe kuku ne mi gbãna fia miabe esprit baɖabaɖawoa mi dɛ ɖe afi ɖe mi ɖe sia. Et esprit de révélation ɔ be nyi révélation, révélation satanique ye alo eke yo révélation Mawu tɔ ya. Donc ayi ɖoko me nyuie ɖe gbɔngbɔn baɖabaɖa ɖe kpe nye me le dzi le fi o. Ne mi sɔ baɖabaɖa be gbɔngbɔn ɖe va. En 91, tu avais quel âge? Pourquoi tu veux savoir? J'étais en quatrième. C'est quoi ton problème? À l'école privée Kouvahe à Venou. Moi, me si ame yina sukulu. J'étais en quatrième quand Me Gnassingbé était au C1 dans une classe avec mon petit frère. Moi, j'étais en quatrième. Va dire à ta maman qu'elle est menteuse. Je vous dis que l'adversaire d'Aneho, mi le se mea. Donc, ne mi va fie be yo azun amea. Ça ne va pas passer. Akpe. E fovi ne kuku ma nyem nya ne mnɔ modo lo. Ma nɔ modo parce que Razak mlo. Est-ce que Razak est là? Les modos mi tout commentaire on mi muté o mi ba bloqué o lo. Nya nye bloqué na mi. Voa mi a muté o mba no poster commentaire barabara. Donc je disais que 25 avril 91 yo trɔ sɔ hymne national va. Donc egbe matin a nyem ɖo live wɔwɔ, j'avais pas préparé le live. Voa kem ɖo ŋku ye ŋkpɔ be yɔ egbe 25 avril 91 a yo trɔ sɔ hymne national va na mi. Ye mbe ma ƒo ŋpo so hymne national togolaise ŋuti. Miatɔ mi nɔ tapoter. E fovi mle wɔ nua le laptop dzi donc attends fi ke ma na modo le fi o. E mle dzi wa lo. Eh. Tapotez, partagez le live s'il vous plaît. Comment donner modo? Eh, TikTok dzi wa na mi va le sukulu fi. Wòla be seŋ le IT me voa TikTok la trɔ dɔn sukulu bu. Accept. Let's see. Une minute, miatɔ ma le di option how to give someone a modo. Let's see here. Ou bien je dois le faire d'un autre côté. Oh, votre maison était à côté du campus, oui. 5 octobre 90. Ne on dit au Gawa Mewa. On était en quatrième à l'école Kouvaré. J'étais en quatrième B. Dans la même classe que la fille de Barké, Boukpessi, ministre Agbetra, les enfants des ministres Barké, Boukpessi, Agbetra, Chalim. Bref, il y avait presque tous les enfants du gouvernement quoi, dans mon école. Les enfants de Aimé Gogé, on était tous dans la même classe. Amero, les 4e A, 4e B, 4e C. Donc, ne ma trop va sujet à dire, autre sort hymne national togolaise va. Ye miabe hymne national am di ma pompo senti parce que ame sugbɔ wɔna nu ya voa mo nya hymne national a afi ke be so. Mais ke ŋlɔ miabe hymne national o. Ame ko nye mi ŋlɔ mia kpɔ parce que nya e lave nyɔ am nyi gbere o mate o gbere vire mia ko nu vire voa lave nyɔ wa c'est des lave mia kpla nu ɖe le mia nɔnɔ gbɔ. Ntsa ma va ma sɔ ɖe va mia kpla nu. Míabe hymne national a, ne wola gblɔe le anglais me, wola be the land of our forefather, la terre de nos aïeux. Ye hymne, ça a été écrit par ame ɖe, Alex Casimir Dosset. Alex Casimir Dosset, ame ko la te ŋlɔe be ŋkɔ le commentaire mea. Alex Casimir Dosset. Me ame ko m dzesi oa, ele nyi Monseigneur Dosset be frère ye nyi Alex Casimir Dosset. Eye ŋlɔ míabe hymne national a. Hymne national wa amewo di, míatɔwo di, míatɔgbuiwo di hymne 1960. Kaka va se te ɖo 1979. Malheureusement, ke Yadema Eyadema Gnassingbé va va pouvoir a, ke na anyi vi ɖea, wova changer hymne wa. 13 janvier 80, wova sɔ merci Adje Wilson, Alex Casimir Dosset. Eye ŋlɔ míawo be hymne national a. Donc ele veve be mía partager live ne mía nɔviwo, míabe sɔwɔeviwo, míabe viwo. Puisque ŋtsã evinye fia ele vingtaine me. Woawo nya nyawo ɖo anyi ŋkpɔ dzi gã wa me o. Vɔa enyo be míabe viwo, míabe nièce, míabe neveu no nya bena ɖe me ke ŋlɔ hymne national ma, woyɔnɛ be Alex Casimir Dosset, le frère de Monseigneur Dosset. Eye ŋlɔ hymne. Vɔa malheureusement ke Eyadema Gnassingbé va 13 janvier 80, 13 janvier 80, wodzi nya vɔ lo. Mla bozokpo. 13 janvier 80, wova sɔ écartons tout mauvais esprit qui gêne l'unité nationale sɔ va. Vɔa le ahoe ɖewo me le Togoa, nye aho nye mea, tɔgbe nye Juventus. Nicodème be ye be vi ku ye be tɔgbewo vi ɖe kpe ma di écartons tout mauvais esprit o. Donc, tɔgbe nye wɔna nu ya na mi. Ewɔna c'est-à-dire photocopie quoi. Wowɔnɛ le xɔma dzi, wo imprimer nɛ. Ye ne mi sukulu nyam sɔna salutation le na ɖe asi. Donc ne wole di écartons a, ebe nya nye ma nɔ di o. Eto na ŋku nɔvi nyewo be míawo mi ma nɔ di écartons. Míawo mi la nɔ continuer anɔ di salutation parce que míabe hymne wa. Ye nya tɔgbe nye le fiɔm. Míatɔ mi le tapoter la vɔ. Tɔgbe nye tona nam be evi míabe hymne national Togo toa ne wòle do gbe ɖa ne wòfɔ matin a ahlẽ hymne si wòle do gbe ɖa ene. Ye ŋbia be o pepe hymne national edzo trɔ va zu notre père qui est aux cieux ma. Tɔgbe nye tona be míabe hymne national la egbedodoɖa ye. C'est une prière. Míabe hymne national la gbesa ye be nyi ke yewo ɖu zoa ezo ke yewo ɖu yewo culte juventotɔwoa ye yewo ɖu zo ye yewo ɖu zo ye yewo sɔ hlɔ̃ ne Togo be indépendance. Donc hymne national ele na yewo sie gbesa ye ene. Míatɔ enu ke ŋɖo ŋku fɔfɔ ya me ye susua le va nam be yɔ ma ƒo ŋƒo so hymne national ŋuti. Kpɔa ŋdzo va kpɔ mía fofo ɖe esɔ message ɖe ɖo ɖam le da akpe nɛ. Kpɔa wodzo le gblɔ be gbe 25 avril la ye le nyi jour ke wotrɔ réinstaurer hymne national en 91 ye me yɔ. Donc peut-être tɔgbe nye ƒom zãzã me be mava ƒo ŋƒo so hymne national ŋuti. Peut-être nya ke mlia gblɔ le fia Togovi ɖewo nyɔ. Miabe hymne national là, je le répète, notre hymne national, c'est une exhortation à la prière. Togovi nyɔnu, Togovi ŋutsu. Notre hymne national est une exhortation à la prière. Egɔme be ne mi fɔn matin, mi di Notre Père qui est aux cieux, mi xlẽ Bibla, e mi xlẽ Coran, hein, e dekɔnutɔwo, mi yɔ miabe dekɔnu, mi kɔsi kɔ ɖe, mi yɔ miabe libation, mi yɔ tɔgbewoa. Ne mi wɔe vɔa, il faut chanter votre hymne national. Parce que l'hymne national, c'est un gbesa. Togovi nyɔnu, Togovi ŋutsu mi ɖe sia. Mle na mi message ye lo. Ceux qui sont un peu spirituels, ils vont comprendre ce que je suis en train de dire. Où est-ce que je vais? La répétition est pédagogique. Et kafla tsi tsaba home so atavi nyo tasi nyo ni chicha. Notre hymne national togolaise qui avait été écrit par Alex Casimir Dosset. Est une exhortation à la prière. Gbesae be nyi. Donc egbea myɔ mi va lava me be mi dza sa gbe. Mi la sa gbe do Togo be anyigba. Mi la sa gbe do Togo dukɔ. Mi la sa gbe do ŋutasẽlatɔwo ko le Togo be dukɔa mea. Yewo gbe be Togoviwo ma voa. Togovi nyɔnu, Togovi ŋutsu. Ne mi fɔa, mi di hymne national. Ne mi le asigã me, mamãwo, mianɔ, mia mamãwo, mi di hymne national. Notre hymne national est une exhortation à la prière. Notre hymne national, Terre de nos aïeux, c'est une proclamation. Eh, Rico, Rico, c'est une déclaration. Notre hymne national, c'est une prophétie à l'endroit de nos ancêtres et à l'endroit de notre Dieu, Yehowa Kiti Kata. Mawu Sogbolisa, le Dieu du ciel et de la terre. Mi do gbe nɔ. Mi do gbe na woe. Ne wola gblẽ le gɛ̃gbe mea, mizɔ kem lo, ane xɔtɔwo mse gɛ̃gbe nyuie ɖo o ye ɔ. Miedo gbe na wo tɔgbiwo nyigban. Je salue la terre de mes aïeux. Salut à toi, terre de nos aïeux. Miedo gbe na wo tɔgbiwo nyigban. Woe na ŋutifafa, ŋusẽ kple dzidzɔwo. J'espère que je le dis bien. Donc, ame kewo wɔna tɔgbe be nu ye wowɔna libation ɖeke ye mi le se nya ɖo. Mi mle kpɔe be libation ye wole wɔwɔa alo Claudine mate ŋu se gɔme nyuie ɖo. Ne nye se gɔme nyuie ɖoa, mi ŋlɔ commentaire me be nye ŋu me o la que peut-être elle est en train de raconter des sottises. Notre hymne national, c'est une libation. Libation akɔsi ɖe anyi. Libation ame ɖewo sɔe be ne woyɔna Yesu, ne woyɔna Allah, wowɔna libation. Non. Tsɔtsi xɔ me tsã, fada le wowɔna libation. Ne mi miɔ ma toe na mi egbe. Fada le axome nam. Nine nye nyi fada. Mi dzesi nyuie ɖe. Fada le axome nam. Les pères, les pasteurs, ils font des libations. Ne womle wɔe le mia ŋkume, wowɔnɛ gbɔ etɔna tsɔtsia dzi. Wowɔna libation matin. Ame kewo nyi sumɔviwo nɔ fadɔ ŋutia, mi nya nya ke le gblɔ ya. Fadɔ, pastor, wowɔna libation matin. Ye wokpana ŋkɔ est gbɔ dona gbe ɖa. Ye gbɔ va wɔna tsɔtsi. Wosina lifi, wodona aka zome akɔ encens. Wokɔna nuwo ɖe eme. Ame sia ame kɔna nu ke be la kɔ ɖe emea base ne afi ke be sua. Ame ɖewo kɔna dze tsaka encens. Miedo gbe na wò tɔgbiwo nyigba, woe na ŋutifafa. Togoviwo, mi fɔ̃ lo. Live nyea, ŋdza didi o. Nya mle wɔe kpo be mia fɔ̃, mi partager live-a. Réveillons-nous. Réveillons-nous, mes frères et sœurs togolais. Bonjour mon frère. Tapotez le live. Réveillons-nous. Témoin tɔwo womana livre ɖe sã woŋlɔna ɖe dzi be Réveillons-nous. Notre hymne national est une prophétie, est une exhortation à la prière. L'hymne national togolaise, c'est une déclaration. Notre hymne national togolaise, c'est une libation. Ezoka, egbesa, nene tɔgbenye, Nicodème, Juvanto, efiɔ nye wa lo. Nye mía leke mia tɔgbewo fiɔ mi ɖo. Ne ya leke mia tɔgbewo mia mamɔwo gblɔe na mi ɖoa, miawo mi ŋlɔe commentaire me ne manɔ répéter na amewo. Mama Zita mi ne fɔ̃. Mama Zita ebe nu dzɔna dzi nam kaka ɖe. Ame kewo le live mea, mi vɛ suivre mia follow Mama Zita nam. Mia nɔ ŋutɔ. Ŋko gblɔ abe nyɔnu. Ɛhɛn. Nyɔnu kankpe ɖeka be nyi. Ŋwɔna politique ɖeke o vɔa nyɔnu kankpe ɖeka be nyi. Togovi nyɔnu, Togovi nusu. Notre hymne national, c'est une proclamation. Rico, Rico le ŋlɔe. C'est une déclaration. C'est une prophétie à l'endroit de nos ancêtres. Et aujourd'hui, ça fait 35 ans. Eh, mi le kunyagan lo. 35 ans, le 4e. Avril 91. Le 4e. École primaire privée laïque Kouvahe à Venou. J'étais en quatrième. Et j'étais dans une école où, c'est-à-dire, dans ah, c'est bizarre, il y avait 33 ministres dans le gouvernement. Et sur les 33 ministres dans le gouvernement, une vingtaine, pour ne pas dire 30, leurs enfants étaient à l'école Kouvahe. Ame ko nya, on a nya nya kemle Y compris les Nyansingbe. À preuve, j'étais dans le même banc. Nyem nyanke olo. Chaque fois, o danam le banc me ku Nyansingbe ɖeka. Ne mi Nyansingbe ela nyi ministre ebe vi. Fifia wɔntɔ va changer na place le e classe ame parce que ame ko nyana nu wodina be yewoanɔ mía gbɔ comme ça wokɔ wo tricher na nyuie ɖe. Mi va to no nene wo tricher na ena wote zuna nya Claudine parce que wo tricher na kaka ɖe. Tricherie forcée. Yo, oh, Papa World Media, ouais, et joyeux, ouais, toi, tu étais 10 ans avant, tu étais en troisième. Donc, à l'université en 91. Hein? Ye míawoe nɔna nke 5 premier mai ne mi ku va hea ŋkɔ nye le funu tableau d'honneur nye nya ne ba le kaka na fifi o tableau d'honneur mi kpɔ le nye ƒona ƒoe nene ŋlɔna dissertation atsɛ wa cinq pages na amewo le buta me be ŋgɔ la ŋlɔ wa Claudine ya ke tɔe dzi voa eŋlɔe kakakakaka introduction, thèse, antithèse, conclusion nye nya ne ŋgba nya nyɔ lo ah eye wa ye mi ŋlɔ nɛ kakakakaka wosɔna copie nya va nana DG ku va he copie nya ye prof de français wosɔ corriger na amewo be enu ya. Le bon vieux temps. 25 avril 1991, la réinstauration de l'hymne national togolaise. Notre hymne national, c'est une proclamation. Notre hymne national, c'est une déclaration. Notre hymne national, c'est une exhortation à la prière. Ame kewo mi yɔna coupure woa, enu yawo mi la nɔ coupure mianɔ ma na ɖeviwo ne ɖeviwo ase be hymne national gbedodoɖa ye. Ne mi fɔn mi do gbe ɖa, míatɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti ne kɔ, wò fiaɖuƒe ne va, míawɔ wò lɔlɔ le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nasɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔ kena ame siwo da vo le mía ŋuti ene. Eye mègakplɔ mí yi tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Eh! Wola kpla catéchisme kaka ŋkpe atsi kɔ. J'espère que ŋkplɛ nyuie ɖe lo. Fada be ne nye ŋu le vegbe me oa, nye ma passer o. Donc, il va kpla notre Père qui est aux cieux. Oui, mes grands-parents tous sont catholiques. J'étais pas né catholique parce que parents nyewo va choisi ŋbu. Voa ke nye ŋutɔ ŋɖo 18 ans, ŋto le woabe nu ko wɔna me, nye ŋutɔ va yi catholique. J'ai eu ma première communion à 21 ans. Donc, mi la kpɔ be Alex Casimir Dossia, nke na ŋlɛ notre Père qui est aux cieux, ame ɖewo la nye. Alex Casimir Dossia, nɔvia le nyi nke o, Monseigneur Dosseh, alo? Donc, mi la kpɔ be míabe hymne enɔ inspiré par egbedodoɖa notre Père qui est aux cieux. Donc, míabe hymne national la, gbedodoɖa be nyi. Gbedodoɖa ye be nyi. Kpoa ŋdi be gbea míaƒo ŋƒo so eŋuti la va le ɖiɖi amewo le partage o nye mele kpɔ partage sugbɔ. Míatɔ ŋɖe kuku gã ɖe je vais faire une petite pause ame sia ame ne partage la va. Sia ŋɖe kuku na mi mi partage la va mía tapoter. Stop posting boring pictures. Fi ke enu ya nya ɖe ma. J'ai un tapotage électronique là. Où est-ce que j'ai mis ça? Ok. J'ai un tapotage électronique. Eh, mi kpɔ ɖe ke chinois le blemia. Donc, ah, obo la so do. M'obligé ma yi la va mi. Portable a dit. Portable a dit. Donc, je vais mettre ça ici et tapoter. Mi le kpɔ écran nya dia. Donc, ouais. Nuhiã be ava va nɔ wɔ tapoter ko alɔvi o ame kewo le dzia no gblɔ na ma fiɔ. Ele ŋutɔ le tapoter automatiquement. Wo ŋutɔ la ŋgbana ma kpɔ. Eya. Ele tapoter automatiquement live. Tapotage automatique. Donc j'étais obligée de prendre mon deuxième compte pour le faire. Donc, nke ye mle gblɔ na mi o miatɔ hymne national la. Ils se sont inspirés de la prière pour le faire. Donc, c'est très important de comprendre l'origine de notre hymne national au Togo. Mi le se mea. Fifia e maɖo la di hymne national la ŋutɔ be enu ya parole. En français. Parce que nya ne taper le fie kpe dzo nana anglais. Donc m'a dit en français. M'a dit en éwé. Ne mía décortiquer míabe hymne national la kpɔ be enya ke le gblɔ ya ele mea. Ele mea. Wobe hymne national la ele gblɔ be nye míɔ fovi wo va wezɔn fovi wezɔn. Enya ɖe le asiwò be Oh. Awo. Eye dzi fa, eye dzi fa. Aha. Eye dzi fa. Nye mía ŋutɔ le mle wɔ le enu ya dzia nye ŋutɔ le nɔ mo do le laptop dzi o nye mu le kpɔ. Attends, ça ne Oui, oui. Ça ne me montre pas l'option pour te donner. Ça m'a montré l'option au début, voire après. Ah. Non, le wo live le laptop di to na vous virer quoi. Ok. Mais bon, après, tu as eu sur portable, là. Bah, va là, même, bah, ouais, quoi. Ok, il n'y a pas de problème. Et Hymne national. On a été hymne national. Hymne national. Premier couplet. Ah, oh. Portable, portable, bon, Ah, on doit portable. Ok, il n'y a pas de problème. Donc, portable, pas de problème. Hymne national, premier couplet, et ça dit, Mawele et nous, en français, je vais faire ça en français pour ceux qui ne parlent pas, hein, et pour vous aider à comprendre. Salut à toi, pays de nos aïeux, toi qui les rendais forts, paisibles et joyeux, cultivons vertu, vaillance pour la postérité. Que viennent les tyrans, ton cœur soupire vers la liberté. Togo debout, luttons sans défaillance. Vaincons ou mourons, mais dans la dignité. Mon grand-père mort dans la dignité. Mon oncle Félix Amegan, le fondateur de MO5 et PMOG, était mort dans la dignité. Un 5 février 95. Mon père était mort dans la dignité. Même si des fois, j'accusais mon père que pourquoi il avait accepté venir travailler au Togo. Je l'avais accusé. Ben petit Suisse, alors petit UNPD, PD, Nations Unies, ke be le ordonné Nations Unies. Mkenti petit fun. Ye ke ya demo yo be no wa no va wɔ ne va wɔ le tourisme. Ye be accepté be y avait dans le tourisme. Pour ceux qui ne le savent pas, c'est mon père qui avait inauguré l'hôtel de la paix. Et Tonye wo, et comment dire? Et ça dit qu'au hôtel de la paix, il était le project manager, le haut commissaire du tourisme au Togo. Et il va regavaliser tourisme le Togo. Je l'avais accusé. Mais après 90, ben nous, Kamesia me va doningbo domea. Et trop Voilà. Donc, nous, certains d'entre nous, on a nos parents qui sont morts dans la dignité. Grand Dieu, toi seul nous as exaltés du Togo pour la prospérité. Togolais vient, bâtissons la cité. Dès que mi sene gomero, Togo vignon, Togo vinusu. Deuxième couplet de l'hymne dit, dans l'unité, nous voulons te servir. C'est bien là de nos cœurs le plus ardent désir. Dans l'unité, je. C'est-à-dire, obe mia sɔnɔ dogbe ɖa nya nene tɔgbe nye fiɔ me wa ima m personnalisé ne. Dans l'unité, je veux te servir. C'est bien là de mon cœur le plus ardent désir. Je personnalise l'hymne national. Un coucou à Gianni et Gianna. Oui, mes petits frères, merci. Clamons fort notre devise, que rien ne peut ternir. Seul artisan de ton bonheur, ainsi que de ton avenir. Tu es le seul artisan de ton bonheur, mon frère, ma soeur togolais, ainsi que de ton avenir. Je suis le seul artisan de mon bonheur ainsi que de mon avenir. On n'a pas dit, Monsieur Jean-Pierre Fab est l'artisan de mon bonheur. Maître Apevon est l'artisan de mon bonheur. Non, je suis, je. Tu es, il est. C'est personnalisé. Donc, indirectement, wole to na mi, gbesa ko le na mia, wole to na mi be, notre lutte est personnalisée. C'est-à-dire, ela, woŋtɔ ametia ɖe ŋkɔ le dzi o. Fifia ne wowɔ ŋkɔ le dzi voa míava wɔ unicité, míava dɔn hũa ɖo tɔ. Le to le be míabe ima gbesa ye. Mi le se gɔme voa, míatɔ mi partager la va. Eh, hymne national ya. Ne o bɔbɔ ɖo ko o se gɔme nyuie ɖea, tu vas comprendre que notre hymne national, il y a des mots. Je suis l'artisan de mon bonheur et de mon avenir. Togolais, mon frère, jeune frère, jeune fils, neveu, nièce, maman au marché, papa dans le champ, oncle dans son atelier. Tu es le seul artisan de ton bonheur et de ton avenir. Eye Monseigneur nuya Bariga gblɔ be que chacun fasse sa part. Ame sia ame ne wɔe etɔ. Brisons partout. Egbe nyam nyɔ lo wa mi xɔe nene. Brisons partout les chaînes de la traîtrise et nous te jurons toujours fidélité. Je brise les chaînes de la traîtrise. Moi, Claudine Maté, je brise, m'le brisé oh, les chaînes de la traîtrise. Et je te loue fidélité, mon cher pays, le Togo. Partagez le live tapoté. Et aimer, servir, se dépasser. On dit de s'aimer, de servir ton pays et de se dépasser. Fo nyasimbe olesia. Enya ko gblɔe wa lo. On be de te servir, servir ton pays et te dépasser. Il faut faire un dépassement sur ta personne pour servir ton pays. Notre hymne national le dit. Claudine Maté ne t'insulte pas. Hein. Madame Dogbe, on dit, il faut faire quoi? Aimer, il faut servir et se dépasser. Général Yak, il faut s'aimer, il faut servir et se dépasser. C'est ce qu'on a dit, c'est ce que notre hymne dit, c'est pas moi qui l'ai inventé. Faire encore de toi sans nous lasser, Togo chéri, l'or de l'humanité. Le Togo est l'or de l'humanité. Est-ce que vous savez que les élus, la majorité des élus de Dieu viennent de cette terre qu'on appelle le Togo? Est-ce que vous le savez? Si vous ne le savez pas, moi je le sais. Yenami le douaya. Parce que ŋutasẽla tɔ ɖewo bena ɖe, Mawu be élu, Mawu be choisi, womdza yi ŋgɔ. Fifia wotutu mí, wozi mía dzi kaka kpoa mídzo va le va le ɖe kuku na míabe ŋutasẽlatɔwo be míaɖu nu. Et on oublie qu'on est des lions, des lionnes. Et on se comporte comme des petits moutons, des reptiles. Togolais, mon frère, ce message n'est pas pour tout le monde. C'est pour les élus de Dieu qui vivent au Togo. Les élus de Dieu qui vont libérer notre pays, le Togo. Ce que je dis, ceux qui prient vraiment, non, ceux qui prient vraiment, ceux qui sont spirituels, je ne parle pas d'aller à l'église, hein, non. Aller à l'église chaque dimanche ne fait pas de toi un homme spirituel ou une femme spirituelle. Se baisser 5 fois, prier, appeler le nom d'Allah chaque fois sur ta page Facebook ne fait pas de toi un spirituel, un homme saint, une femme sainte. Fifia, troisième couplet ale gblɔ be ɖeke ma, míabe ima. Salut, salut à l'univers entier. Maintenant, après avoir imploré nos ancêtres, après avoir fait des déclarations sur notre vie, comment aimer, comment servir, comment se dépasser. Maintenant, on fait appel à quoi? On fait appel à l'univers entier. C'est ça le troisième couplet de notre hymne. Unissons nos efforts sur l'immense chantier. Parce que le Togo, c'est un chantier. Et ça demeure un chantier pour ses filles et ses fils. Il n'y a pas plus togolais que l'autre. Nous sommes tous togolais au même titre. D'où naîtra toute nouvelle la grande humanité. Partout au lieu de la misère, apportons la félicité. Chassons du monde la haine rebelle. Et Camille Piabalo, tu entends? On a dit ici, chassons du monde la haine qui est remplie dans ton cœur. Ali Akondo, la haine dans ton cœur qui te pousse à appeler des jeunes, les manipuler pour insulter d'autres. L'hymne national te demande de chasser cette haine de ton cœur, mon frère. Miɔ amegãwo ɖe mi la wɔn to nyawo na mi. Mi mle wɔm nyuie ɖo. Raoul Dagba, taguez-moi Raoul Dagba. L'hymne national dit: Chassons du monde la haine rebelle. Ça dit, si tu as une haine contre quelqu'un, va régler ça avec lui. N'amène pas ça en politique. Bemilo lutte. La lutte, c'est pas une lutte evala. Mni kon dada yo. Nya mesunsun yo. Et eseni. Ouais, nyima gbɔn nyi nɔvinyo parce que nɔvinyo koko si wo. Mabo nyi nièce nyi. Mia e onyi ɖevi ɖe ne ŋkpɔ wa e ŋkpɔ ne be mawu nɔ ɖe voa ma ɖe kuku nɔ trɔ yi ɖoko me. Nya nye ma zu o. Si ale mi yɔ ŋkɔ nyo mi zu ma nye ma zu mi o. Chassons du monde la haine rebelle. Ne o se message nya. Table ronde et que Julie Agba, table ronde, la nièce de Bertin Agba, trɔ va ɖoko me. Ne amewo la be oh table ronde a ewɔ erreur ɖe voa etrɔ se racheter. Si tu veux vraiment aider à faire tourner la table de la dictature, chasse en toi la haine rebelle. Fini l'esclavage et la captivité. Les jeunes Togolais ne seront plus esclaves de certains aînés. Raoul Dagba, Ben Djagba, miawo mia vevia kpata mi nyi cousin. Mi trɔ dzime, mia trɔ va mia ɖokui me. Taguez-moi Romarikson Alonyon. Romarikson, c'est pas la haine qui va le faire. Oya chance ko ɖo enyi be ke miatɔ Ali Akondo le dɔn mi be miazu amewoa ye Jean-Paul Omulo awɔe kakaka va ɖo lomea wolea Ali Akondo ŋsɔ ga ɖo ɖe lo ŋkpɔna prisonnier gbɔ ne míawo mi dzɔ ga ye mi s'occuper na prisonnier kaka yo libéré prisonnier wa maintenant il vient jouer au grand frère et nye interview journaliste onya Ali Akondo, tu es journaliste, tu viens faire interview aux gens et poser des questions bêtes aux gens. Amewo to le prison, amewo le traumatisé, mi le manipuler amavi va le zu amewo le zu amewo ne amavi gblẽ agbeme gblẽ nea. Tu Ali Akondo, tu as une fille aussi, elle s'est mariée tout dernièrement. Encore ton vieux ya be ne va no zu amewo. Est-ce que vieux nusuvia abremena wonya be ewo ke nyi watɔ ye communauté tem wobunɔ le Germania? Est-ce que viwo nya be ewo Ali Akondoa wogblɔna be yele wɔ lutte ye mi ame ɖewo ɖona respect non? Est-ce que viwo, tes enfants savent que tu appelles des jeunes et tu leur demandes d'aller insulter monsieur Jean-Pierre Fabre? Et mettre à Pévon des gens de l'ANC, FDR, tout ça. Est-ce que tes enfants savent que tu fais ça? Quand tu as appelé un point A point, écoute-moi bien, monsieur Ali Akondo. Les appels que tu as fait, yo, Amerebe, Claudine Maté, tout ce que tu as dit sur Claudine Maté, je suis au courant. La personne, tu as été enregistré, tu ne savais pas. Claudine Maté, c'est votre terminus. Et on me entre parenthèses, quoi. Tu n'es pas sage, mon frère Ali Akondo. Moi, je ne vais pas t'insulter, mais je vais te dénoncer. Je vais t'exposer pour que les jeunes savent que tu es un irresponsable dans la diaspora togolaise. Quand Di Soro avait eu des problèmes en Mauritanie, moi, Claudine Maté, Mohamed Loum, Sheloson, la marraine, il y a un cinquième, ame di be no yo ebe nko, miawena yo de Di Soro, dzo le fún. Voa miawo wa, mi va le do ame buwo, mi le tsaka kaka Di Soro la va be azu nye Claudine. Mi to ne be ne zuma, afi ke be lea, o la de to. Parce que maintenant, on va faire œil pour œil, dent pour dent. C'est juste une parenthèse. Donc, notre hymne national, pour revenir à ça, parce que c'est l'objet de mon live, nous dit: chassons du monde la reine rebelle. Donc, c'est pour ça que je vous expose, pour que cette reine sorte en vous. Et Yolanda, si tu ne sais pas ce dont je parle, il faut te taire. Des fois, quand tu ne sais pas de quoi on parle, il faut se taire et écouter. Moi, je ne suis pas dans l'émotion, je n'insulte pas les gens. Je dénonce un fait. Ne fofo nyele on ne mnyo ma gbene. Ne mle gbe, ye be ba le continuer à ma dénoncer publiquement. Oui, et les miens gbo, les miens gbo genjume one. Nye mia fi ko so. Donc ama de kuku no. No va gbonya, anya commentaire ko la wa, nya nye mzuna mi. Merci. Ça fait des mois avec ton me ko le zoua me anene. Donc, pour revenir sur l'hymne national togolaise. Mohamed Loum, bonjour. Montez-moi Mohamed Loum, s'il vous plaît. Mohamed Loum, bon retour. Donc, je reviens sur l'hymne national togolaise. Notre hymne national, c'est une déclaration. C'est une exhortation à la prière. Notre hymne national, c'est une libation. Bedodora yelo, besa yebeni. Miabe hymne national a besaye. Nene togbe nye juvanto fion nye. Et je me dis, c'est important de commencer. Nyemba va les respecter. Effectivement, quand tu lis l'hymne national, il y a une paix qui vient en toi. Quand tu lis l'hymne national togolaise, tu sens que les ancêtres, mia togbiwo, wabe bonbon, ogena djena miame. Ye o protéger nami. O donami nous saint. Et 25 avril, ça fait 35 ans que notre hymne national salutatoire est revenu. Et trova nani les Togoviome. Mais qu'est-ce qu'on en fait? Est-ce que vous savez pourquoi Eyadema Gnassingbé a fait arrêter cette hymne nationale en 79 et qu'à partir de 1980, on badi na salutatoire le Togo wa. Miato, mitro yi miaro kwe me vire. Nkenti be don hymne national abe mimba we, mimba dikyo. Parce qu'on y a bene mi ba le continuer le di hymne national là. Au lieu que mi ezouan mea, mi a dit hymne national là. Fofo nyali a kondo. Il faut chanter l'hymne national. Il faut répéter toutes les paroles. Ye no wonde, ne Claudine wonde na wa yoe, yom, aglona me more ke non. Et on va parler. Mais aller appeler les gens pour insulter Claudine Maté, C'est pas ça qui va changer. Raoul Dagba, François Asogbavi, miame ko mi le réseau di mi le zoa mea. Semaine ya mea, mtsam di ma wɔ miabe jeu avi ɖe. Ma match, on appelle ça en psychologie reverse psychology. Nwɔ reverse psychology vi ɖe na mi. Ne miaɖo ese kpɔ miakpɔ ɖe ke eno zoa mea, evivina ɖoa. Mais ke moya, nyam dze na mu. Parce que je me dis, c'est pas ni ape call nye. Oui, je dois éduquer. Ma wa nkebe na nya la gbe mea éducation. Ma éduquer ame. Ma kpele nɔvi nye ŋuti. Ma wɔ coaching nɛ. Ma wɔ thérapie psychologie. Ma aider nɔvi nye woatrɔ gbɔ va wa ɖokoe me. Ne woase gɔme be Togovi kpo miakpata mi nyi. Il n'y a pas plus togolais que l'autre. Ye miabe ŋutasẽla eye le nyi me ke o. Ame kowoe le kplɔ mi avec mépris. Ŋutasẽla nya me nyi Mohamed Lumo, me nyi Fovi Kataklo, me nyi monsieur ANC be nusua, monsieur Jean-Pierre Fabre. Mon ŋutasẽla, c'est le régime dictatorial togolais qui nous dirige avec mépris. Et yemi la kpanko. Quand on va faire face à ce ŋutasẽla là, c'est là nous allons évoluer. Mohamed Loum, il faut faire la demande parce que je fais le live sur mon laptop et je ne maîtrise pas trop les paramètres ici. Attends, je fais full screen. Full screen camera. Let me see. Oh, il y a des gens qui demandaient à monter. Ok, j'avais pas vu. Maintenant, je vois. Je commence à voir. Mohamed Loum, quand tu vas monter avec ce compte, les gens de Lomé vont tomber. Comment je vais aimer mes frères qui sont restés au pays? Comment je vais les servir? Hymne national ale bio mi be mia wɔ nene. Fifia mia me ko mi le diaspora me mi nɔna miabe salon doré plaqué or me mi dana pala mo tabo mle wɔ nyuie ɖo wa. Nke mi ya wɔ ne 9 mai o. Ah, peut-être nyama te be fovi o ma xɔ billet ve alo axɔ kpono ne mia dzesi na amewo na amewo va fún wa. Ah, ame ya la te be oh nya ehu ɖe le asinye le loa me malu ehu 9 place na amewo ne amewo ayi meetinga. Meetinga mi yina so 5 octobre wowɔna meeting. Miame ko mi va ɖo politique me egbea. E, TikTok be politika. Miawo mle wɔ message ya na mi mle zoom yi o. Meetinga mi wɔnɛ. 25 avril 91 wowɔ meeting gã ɖe le Togo. Ame ko ɖo ŋkua. Imi ya trɔ va. Ye 27 avril 91 a enyi 27 avril ɖe ko ɖu le Togo quoi. On ba ɖu 27 avril nene le Togo kpɔ. Donc míatɔ mía tɔgbuiwo le yɔ mi lo. Mía tɔgbui nye ƒom zã ye na va wɔ live. Nye ŋɖo ŋutɔ tsã mi dza wɔ live egbe o quoi. Ne ŋgblẽ avu na le pas me quoi. J'avais pas prévu. J'avais pas prévu faire un live. Je m'étais décidé 15 minutes par là va. Mi la kpɔ nye me préparé ne kpe o. C'est juste pour parler de l'hymne national. Miabe hymne gbesa be hymne ye. Ame ye le gblɔ be donc votre oncle Jonathan Sanvi et ma mère sont même père. Jonathan Sanvi, le vieux vieux, hein. Donc, ah, peut-être on l'a do pereka kudo nonyo. Nya mama nye nyi Ahlɔnkɔba Jenny. Dada le nyi Patience Sanvi. Et, eh, ntsan ntsan le essayer. Et Patience Sanvi. Et Nagan teacher enyi Patience Sanvi enyi institutrice l'école Bonne. Il y a l'autre Sanvi, elle est madame à Javon, elle était, je pense elle était l'une des premières infirmières, femmes infirmières togolaises et non Toulouse, les France. Et ce sont les sœurs de ma grand-mère. Il y a Épée Sanvi, la Nana Benz, et Nana Benz à Kunoviorio. Donc, ah, oui, ma grand-mère maternelle est Sanvi. Et son papa était Kwame Jonathan Sanvi. Au carte d'identité il était le premier gouverneur noir togolais. Ah, et et non, oh, ben non, yovo TV, on a eu un peu progressiste. Voilà, mi quoi, mi avait famille, mais progressiste viro le nationaliste ole. Voilà. Et voilà, il faut pas qu'on oublie quelque chose. On est tous togolais. Donc, nye miane mia tɔgbewo le ƒomizã o, nyawo ƒomizã vɔ. Donc, n va ƒompo so hymne national la, n va kpɔ message matin ya so fofonye, ma be fofonye wa etɔ nye puisque ku nɔ nyo yi sukulu. Ma gblɔ kpo ye le si eni ne nye ne e sɔ message aɖo nam be egbe 25 avril 91 ye be yɔ. Ŋku drɔ̃ tɔgbe nye be hymne national be ne kpɔa. Ame buba sɔ message ɖo nam be 25 avril. C'est ça qui m'a poussé à faire le live. Sinon, je n'avais pas préparé faire le live aujourd'hui. Merci à tous ceux qui m'ont envoyé des messages. Merci à tous ceux qui sont venus m'insulter, qui ont voulu envoyer leur esprit démoniaque ici, mais ça n'a pas marché. Et merci aux Togolais qui sont en train de comprendre que c'est dans l'unicité d'action que nous allons évoluer. Merci à ces Togolais qui continuent d'insulter, vociférer sur les réseaux sociaux. Je prie que l'esprit d'Ablodé, l'esprit de nos grands-parents les touche pour qu'ils puissent arrêter ce qu'ils sont en train de faire afin qu'on puisse ensemble, dans une unicité d'action, libérer notre pays, le Togo. Parce que ça ne va pas au Togo. Akpena Milo. Et Amerebe, j'ai une question. Mais quelle autre question? Ok. Oui. Il y a une autre question, me dit Vas-y. Ŋku ke nya ƒo akpe me Togovi la hoe enye ekpɔ ŋkume na o. Wobe ne be ha gblɔ be aƒe dzi na o alo aƒe nyo na o kudo aƒe sɔme wa ela so wo ŋutɔ gbɔ o. Aƒe nyo na kudo aƒe sɔmea dzɔgbenye wa ela so wo ŋutɔ gbɔ o. Ŋgbe ela so totɔn le azɔa gbɔ lo, ŋgbe ela so Claudine Mate gbɔ alo Fovi Kataku gbɔ alo Sovon le Togo gbɔ alo Tata Nadia gbɔ. Ela so wo ŋutɔ gbɔ o. Míabe ha eye gblɔe. Ame ko ŋɔŋlɔ ha wɔŋua gbɔgbɔme be ŋku le woasi, gbɔgbɔme be nusɔse le woasi. O mate kpɔ ɖeɖe. Tɔwò manɔ eme o. Mawu la te ɖe wò vɔ ɖo la da alɔ Mawu ne Mawu ba ɖe wò. Saint Augustin ye gblɔe. Togovi tsite ne yɔyɔ ko le yɔ na mi. Etike mi ya dze be ŋkeke ama si ɖekea ɖe. Akpɔ gome ɖe takpekpe wa. Gbeɖe kpe ŋgba flu o ne agba o agba do veve sese ne ɖeke o klo sigbe leke o wɔe. Epe akpe 2 kudo 29 nea o. Wo tsi axome. Ŋgbawɔ nu ko wɔ le ƒe 2025 ye wòtsi axome o. Monsieur Kolo tsi micro wa. Tu micro wa ebui le so gbɔ va. Ŋgbawɔ nene be nu na tsi axome. Kakɔ la va fua. Eya dima be vi, eya dima be tɔgbeyɔvi. Woxɔ dua keke le mia si. Ke gblɔ be o. Tonton la joie, enu ya no be yewo la gba wɔea, ye ma gbɔ nu ke wɔ wo. Ye ma gbɔ nu ke wɔ wo. Ame ko yɔ amewo be wo tsi axome. Wo ŋgba da kɔ. What the hell? What the hell? Vas-y, vas-y. Amewo dometɔ ɖeka egblɔ nene be nya nam. Wakɔ gba wɔ yɔyɔ ya ŋgba kpɔe le amewo dome le to na amewo. Be wo ŋgba yi. Fufu be agbadodo na ame wa. Nɔvinye. Amea le wo de lo. Ela wɔ dɔ ɖeka la xɔ gbɔ ɖe mea. Ne ɖi sa va Togo eba de les deux caractères à 8 degrés, les deux caractères vovovo me ye. Eba de la nyɔnu tɔ. Ame ɖe micro le pompo le na mi quoi. Mia wala te tsi micro ɖe ele en interférence quoi. Muté vɔ, muté amea. Allez-y. Ebe agbe la nyɔnu tɔ o. Mi gba kplɔ wo do. Amewo le gblɔ nyawo ne mia gbogbotoa egbedzi yo le. Enu ke dzro wa yo le ɖu, aha ke dzro wa yo le nu. Le wo be anu wo agbe ɖewo le nɔ. Bɔn miawoe le adɔwɔa mia nu. Miawoe si le ɖe. Miawo si kɔdzi mu le o. Miawo si sukulu xɔ mu le o. Miawo si emɔ mu le o. Miawoe mi le kpɔ si le nu o. Miawoe le nu esi ke ehã ku ɖe nyi la nua. Miawo be ŋkume be kpɔ ne mi ŋtsi te gblɔ ɖeke tɔ oa, Ghana tɔwo ŋdza va ɖe mi o. Benin tɔwo ŋdza va ɖe mi o. AES tɔwo la da dzɔ kudo mi. Wosɔ port anu ne ame ɖe be katsa fitsi kudo AES tɔwo la kpe ɖe wo ŋuti wo la gbanɔ funu. Mia ŋutɔ mi ɖo la tsi te miasɔ ŋkume ne miate ɖe mia ɖeke loo. Ke gbɔe hunyahunya la va dume ye mi la tsi tea ɖe. Afi ɖe be so na 50 90 ɖe. Edɔ amewo wɔ le nu gɔme kakakakaka. Ame ko wɔ dɔwo be dometɔ ɖeka ye mi ɖi nyi sɔ be mi la gbe va yi wa. Papa Tete Godwin. Eye mi ɖi nyi sɔ be mi la gbe wa. Ke ŋgbe be fɔ. Ke wo ŋutɔ va do adã le ame na amewo ŋutɔ tsã. Gaƒoƒo ke Togoviwo le dzi míabe ada hã le kodzoɖoƒe be xɔa mea. Nye mu yi funu o lo. Ame ko yi wa eɖewo va to gbɔ yi ke ŋgbɔ yi do gbe ɖa kudo. Amewo kɔ nunua teƒe wa wokpɔ wo kan seŋu nam. Be ame yi nu gbe Abudu Asma ekudo Général Bonfo ke xɔ gbɔ ne me gbea. Wozɔn gbana ɖo parole de congrès a. Yɔ le si ha wa ebe bruit le yi dzi wa ma. Général Bonfo le bia Abudu Asma be nena ye ŋusẽa ye la ɖe gbe ɖeɖe nu la tɔ te. Esɔn ɖe ɖoɖo dzi. Sɔdza ŋuti na te kpɔ na nu. Sɔdza xɔna ŋusẽ le esetɔ gbɔ. Ye Abudu Asma be ye nɔ atsea. Général Bonfo yɔ sɔdzawo va. Ko sɔdzawo va tout le monde ataba. Woƒo ame ɖe kpekpe le xɔa me. Ta amewo toa yo se replier. Hôtel Le Benin, Hôtel du Golfe Asivito, Kɔdzivia Kɔƒe. Ye ɖekadzewo atã ɖo le ame ne dukɔa, ye dukɔa tɔ avuwɔwɔ kudo wo. Nene be 5 octobre dze gɔme wa, kpa egbã ɖo le ame kpatakpata keke. Míame ko va so le míame dɔƒe mi tse mi ɖo avɔa me. Ewa wowɔ dutoƒowoe politiko vɔ wowɔ dɔ ɖe le nu gɔme. To vo ne wa ɖe kpɔtɔe ko va ve mi keke wa politikoe hunyahunya ku nu ko gblɔ ne dumeviwoa ɖe eye fɔ dumeviwo ɖe te. Ye fɔ dumeviwo ɖe te. Ne mu so ekpo so e e ko da 90 98 bia koa ko fia koa hunyahunya ke nɔ Togoa he egbe particular sɔnugba le anyigba dzi o. Wa Jean Pierre Fabre le woawoe tsite woawoe dze mɔ dzi ye amewo kplɔ wo ɖo. Ama me ko mi le zua wa alo me ko mi nɔ. Woawoe wa. Ah, ok. Kengbe 2012 juin de 12 ou de 12 juin 2012 la dzoa aƒetɔ Jean Pierre Fabre akɔ kofi 2010 a yewo be yewo ma lɔ̃ yewo le wɔ takpekpe ɖo takpekpe dzi edutoƒoe politique zɔzɔ kaka wova mu wova wova lé wova do abɔgɔ ku woa nɔnɔwoa ye le 12 juin 2012 va. Mía sue kpoe ɖe ɖoa ee ma ɖo la yi afi ɖea ɖe. Mía sue kpoe ɖe ne. Mía sue vɔ ma. To ŋua dzia ke va dzɔ 19 août a edɔ ko na anyi ko wova gblɔna nu ko le dzɔ le dua me. Assemblée be amewo va gblɔna eh aƒetɔ Alphonse Kpogo va gblɔna le takpekpewoa ene be nuwo do zo lãme ne Togoviwo kakakakaka eh eh Akansia le CSC le cap cap 15 eh, cap 2015 le edɔwɔnɔwo keke kudo PNP be dɔwɔwɔwo mitigo wɔwɔ eye fɔ amewo ena enuwo va eŋutia ɖe woyɔ mia ɖe mito mia va se nya mi gba se tome tome ne mia tsi teƒe ɖeka o loo Togovi va ne mia tu Togoa loo ablɔɖe. Akpe, akpe, akpe na mía fofo uh, tonton la joie. Et dit be aba yeme viɖe, il a expliqué histoire parce que histoire elle manqué Togovi gbogbo tɔ parce que mía me ɖewoa mi kpla histoire le axome kpɔ ame ɖe ŋute flu na mi o, ame ɖe ŋute sɔna ŋutisi sɔ na gbe be na mi o. Akpe na fofo tonton la joie. Et ewɔ be tata Nadia nya ɖe le asiwò ne asɔ compléter gbɔe mía terminer live akpe. Tata Nadia le sia alo wova couper courant ma. Nye mle se tata Nadia be ŋkɔ. Ewɔ nam be mi ɖo vɔvɔnu na live donc ma gɛn ame sia ame. Et on est à la fin. Comme hymne national ye ŋuti ƒoƒo so egbea be live. On est à la fin du live et mle da akpe na ame sia ame ke va se live ya. Ame sia ame ke se message ɖe. Message nyi míabe hymne national la gbesa ye loo. Gbesa ye nyi míabe hymne national la. C'est une prophétie, c'est une déclaration, c'est une exhortation à la prière. Et ma ɖe kuku na togovi nyɔnu, togovi ŋutsu ke ɖe se ŋkɔnya. Wobe la répétition est pédagogique. C'est-à-dire míava nɔ répéter anɔ gblẽ ava nɔ gblẽ ke ele veve ɖe. Ne mi do gbe ɖa vɔ ye o, mi yɔ tɔgbewo o, Mawu sogbolisa mi yɔ nɔ, Dieu du Père, du ciel et de la terre mi yɔ nɔ, Mohamed, Allah ye mi yɔ nɔ. Ne mi yɔe vɔa, mi ne dzi miabe hymne national. Na ame ɖe zu mi, ame ɖe wɔ ŋɖea, mi sɔ hymne national abe partie ɖe miasɔ nɛ. Gbesa be nyi. Ŋke ŋutɔ gblɔe la yi ne ŋutɔ. Nene nya tɔgbe nye fiɔ me wa. Míabe hymne national la gbesa ye. N'oubliez pas que afi ke mi le egbe, mi le réseaux sociaux, mi le da pa le zu ame ɖewoa, Amewo woe wɔ dɔ ye miawo mi te va ɖo nu ke mi le yɔ be liberté d'expression egbe. Il y a 40 ans, o ma me ka wonyi o. Ye woawɔ la to ava be eya dema nya sigbe wɔ ɖeke o. Me ke wonyi o. Wola ɖi o, wola ɖi famille wo alo mi la si dzo le Togo ye. Vɔ egbe ame sia ame le ƒoƒo. Vɔ ame gɔme be wona mi liberté d'expression, ça va se faire dans le désordre. Mía fofowo, mía dadawo ko mi le zu mía me ɖewo. Mía me ɖewoa, mía tɔgbuiwo dɔ ko wowɔ ne Togoa. Ne wo nu ke wɔe oa, miawo mia tɔgbuiwo, miawo mi ma va nɔ afi ke mi le egbe o. Mía tɔgbe nye va Amerika 1950, 53, 55, 58. Okudo culte juventotɔ ye wofiɔ mi le suku be les pétitionnaires ko biɔ Togo be indépendance a. Tɔgbe nyea ele pétitionnaire wo me. Ne mi Nations Unies be site digital a dzia, ne wo tape be ŋkɔa, wo la kpɔ ebe ŋkɔ le dzi. Donc, miame kowo mi le zu mia, ne mi le zu mia me ɖewoa, mi le sa gbe do mia ɖokoe. Parce que mía tɔgbuiwo ʋu mɔ na mi. Ye miawo mi te va nya nu ke tɔ liberté d'expression mi va le ƒoƒo egbe. Ne mi le zu mia me ɖewo le Togoa, mi le sa gbe do mia ɖokoe. Ne mi zu ame ɖewoa, mi nya be woa tɔgbe nyi piãpiã. Alo woa nyinewoe nyi piãpiã. Mi nya be woa tɔgbe nyi gazozo, papa gazozo de Souza. Mi nya ame ke be viwo nyi o. Mi le zu amewoa, vous vous maudissez. Mi le maudit mia ɖokuiwo mi nyɔ. Anyigba ebiɔna hlɔ̃. Togo be anyigba ele biɔ hlɔ̃. Parce que le sang trop coulé. Et ce n'est pas l'heure d'insulter, de dénigrer qui que ce soit. Semaine ya mea, ŋgblɔ depuis na la va be ŋtsɛ ŋva ƒo ŋƒo ɖewo ŋɖo eŋuti na ame ɖewo ko woyɔ ŋkɔ nyewo zuma ŋɖo eŋuti nɔ. Et ça les a tellement énervés. Ça les a bousculés. Eɖe ya yɔ ame ɖe ŋutɔ tsɛ be yɔ be ŋke Claudine wɔwɔe ɖe fu na ye ŋutɔ. Ye ŋto na amea be ale ke wofɔna zuna amewo ɖoa, nene ya amewo tsɛ sena veve wa. Woatsɛ no se veve vi ɖe parce que enya le axome na ame sia ame. Ame ɖewo lia ne mi ɖo miaƒe axome fia, miatɔ ku mianɔ ba le servir o. Wonyi bɔyi le ŋutasẽlawo ƒe axome vɔa mi va le zu mía ya. Mi ame ɖewo mi nɔ prison le fia, míawoe dzɔ ga parce que míawo mi va gblɔnɛ le yiyim be mi wɔ ɖeke mi wɔ ɖeke o. Nya enu ke alɔ droit wa, alɔ droite wa, nye ŋdi be alɔ gauche ne nyo. Míawo mi va dana akpa be mi wɔ ɖeke o. Ɖeviwo to le prison mia yɔ wo mia do gbe tome na wo be no zu amewo. Ame ko ɖeviwo le zu amewo woe ɖa nu ye woɖu. Amewo woe ko wole prison ne wova kpɔ be ah tanta, tata akpe lo, merci lo. Egbea wotoa wova le zu ame parce que wole di amewo no dzɔ ga na yewo. Ye miatsã miawo ko mi nyi fofo, dada gãwo mi le ŋgbodome na ɖeviwo wole zu ame. Wole dénigrer ame mi le gbe na wo. Ye na ye nyam yɔ miabe ŋkɔ zi ɖeka zi eve sinon j'ai rien à foutre avec vos noms hein. J'en ai rien à foutre de vos avis. Voa des fois ele veve ɖe be mía mettre les points sur les i. Mía rappeler amewo à l'ordre. Hymne national a depuis 79 a womba dzinɛ le Togo. Ne wodzi hymne national o la ɖo problème. Voa après 5 octobre nya ŋdi hymne national wa le sukulu le classe me. J'avais 13 ans. Ya dema be vi ŋkui le ban me. Nya ŋdi hymne national ele biɔm. Ya dema be via le biɔm bena ɖe hymne wa fi ke be so ma. Donc à quelque part, ŋtsã wɔ dɔ ɖe lo, wɔ dɔ ɖe le sukulu bandi ke peut-être nye ŋnyɔ wa. Ye ŋto nɔ be hymne national wa ye mía tɔgbuiwo dzina ko xɔ indépendance ne Togoa. Voa ke woatɔ ye ya dema nya si be va. Eva be womba zẽ kui o. Kpɔe be yɔ. Po wotsɔ année wa ye wodzi ye mais 79 mea, wo be womba zã hymne wa ke o. Etoa ye gbe. Vɔa san me ko woe nɔ nua dia, ebe tɔgbe nye be eme tɔgbe nye tsã yi woyi États-Unis ye be ŋlɔ lettre be Togoland be indépendance. Vɔa etoa ya de ma nyasi be va gbe be mi ba ti hymne. Ye msɔ hymne, hymne ke tɔgbe nye sɔ na ma photocopie wa msɔ na mía tɔwo le sukulu le ku va he ame ko nya nya wola ɖo ŋku wola te rap be toe na mi ne ku va he ame ɖewo nyi camarade nye ke mi nɔ ku va hea ne woɖo ŋkua. Mía tɔwo photocopie le ku va he gbãgbã. Ye ame ɖeka sɔ photocopie va mɛ na amewo. Vɔ ame ko le classe nya ministre be viwo woe lo mɛ nɔ. Peut-être ah ŋtsã le gblẽ lo peut-être imua ke ma ye wova biɔ ya de ma le aƒeme be ah eye yo couper nua ah ye be te va lɔ̃ ma Mawu ɖeka nya nye ŋgblɔ nya wɔn lo ŋtsã nya kpo be nyi le gblɔ. Mais quelque part après recul là ŋtsã va kpɔe be oui que quelque part là ŋtsã sensibiliser amewo sensibiliser na ya de ma be viwo ministre be viwo le sukulu amewo ko wova le zui na be Claudine ayi sukulu ku ya oui mi sukulu ku ya de ma viwo, c'est un crime parce que etɔnye ku nɔ nyɔ etɔnye am va yi nɔ nuna sorabi ava do ba na nɔ nyɔ wobu tame be ɖeke yewoawɔ yewo be viwo a réussir na yewo ma et c'est le devoir et le droit de tout un parent. Donc míatɔ te ame zuzuwo anɔ dénigrer ame parce que vous êtes aigri souvent ame ko woe dénigrer na amea mi ɖo problème mental ɖe tagome be dɔ ɖe le mia ŋuti traumatisme ɖe me mi to le Togo mía kpata mi to eme seulement ame ɖewo toa esẽ wu nɔviɔ ye va nana zuna ame parce qu'il ne se traite pas. Romarison wòle se nya, j'espère que wòse la nya ne wòva sea atrɔ yi ɖokuiwò me nyuie ɖe. Atrɔ yi ɖokuiwò me nyuie ɖe ne wòtrɔ yi ɖokuiwò mea ça veut dire que wòso ahoe ke me wo be so le degbe nua me funu wòso parce que ne wòso ahoe wa mea enu ko wòle wɔwɔ wa wòma wɔe o. Ame ma va ɖo nu nɔ wɔwɔ la wɔ. Míadze agbagba míatrɔ yi mía ɖokui me nyuie ɖe. Ne mía rappeler na mía nɔviwo be hymne national a egbe 25 avril il y a 35 ans mía fofowo hlɔ̃ ko da pa 5 octobre 90 a ya demana wotrɔ sɔ hymne ya va. Ye 27 avril 1991 a mi dzi hymne ya wowɔ meeting ye meeting a me yo wodzi hymne. Donc makpe Togoviwo kekeŋ be 27 avril ke gbãna ya alo so egbedzi aɖe mi nɔ dzi hymne national la parce que míabe hymne agbesa ye egbedodoɖa ye, c'est une libation. Miedo gbe na wo tɔgbuiwo nyigba, mido gbe na tɔgbuiwo be anyigba. Miafɔ miakɔ si kɔ ɖe ne mia tɔgbuiwo, mia tɔwo ko yi nugbe le Togo be nya ŋuti parce que Togo be anyigba ele biɔ hlɔ̃. Il y a trop de sang qui a coulé. Sortons de l'anarchie, les insultes, les dénigrements, la haine. L'hymne national est en train de nous le rappeler. Ye hymne national a meeting 27 avril woɖu azã gã ɖe le plage 91. Donc miame ko mi nya Togo be histoire o ye wole gblɔ be wowɔ meeting ne woayɔ amewo woaƒo Togoviwo ne woƒo ha e ne woaƒo nuƒo so woabe dzunya ŋutia miawo mi va le miawo progressiste be tɔgbuiɔviwo mi va le yevo de le miabe salon me ne to na amewo be womba to. Fi ka mi se nya wa le kpɔ? Ɖe mi tona le Togo ŋutɔ ye mi zɔna mi wɔna meeting. Yɔ mi mi meeting gbɔa ya mi meeting dans les années 90. Woabe lãme tsu, woabe lãme soka, woabe lãme gbɔ. Yɔ mi mi meeting gbɔa nye mia xɔ keke o vɔa ma ɖo ŋku ɖeka ɖekawo na mi ne ma so kpa live a. Woabe lãme tsu, woabe lãme soka, woabe lãme gbɔdzɔ. Eh, miatsã mi nɔna ŋgbodome. Mi nɔna ŋgbodome mianɔ mianinɔ woyi meeting wɔm. Fro jardin yo, e batɔ me yo, e ɖokɔ na enu ya ma akasi me, akasi mea, ame ɖe be nyi sanvi le fie. Akasi mea, mi nya me ke be terrain nyi funua. Mi va wɔ recherche vi ɖe. Ne mi la va nɔ zu nya Claudine ɖe. Mi le zu mia ŋutɔ, mi le zu mia be denyigba. Maman nye be navi eye sɔ terrain wana akasi mea, c'est pour quelqu'un, une femme de ma famille. Une femme qui était une des femmes campées de culte. Mi va kpɔ 27 avril ko 1960 Sylvanus le ɖu eku ɖo nyɔnu ɖe. Mi va biɔ be meke nyi nyɔnua ma. Nyi Dina Grunitzky yo. Amewo sɔnɛ be srɔ̃a ye c'était pas sa femme. La première danse de l'indépendance, Sylvanus Olympio biɔ gbe nyɔnua. Madame Lumo Kayigan, épouse Lawson. Mi va biɔ be akasi me be terrain ame ke tɔe ma. Miame ko mi le ANC me FDR et CDP atɔ. Mi va biɔ miaba mo be me ke ba nyigbe nyi funu ma. Wola to na mi nyɔnu ke sɔ eba nyigba na. Miatɔ ɖewo le mia niniwo miatɔ gbe ɖewo lea. Wowɔ donation na dzuya. Wona nu dzuya sugbɔ. Wo se sacrifier na dzuya sugbɔ. Donc miame ɖewo ne mi mia mi zuzu oa, mi la kpɔ afɔku eŋuti ame ɖe zu nyi sɔ eva wɔ accident. Ela be Claudine sagbedo, nye ŋu na gbe o, nye nya ŋketɔ gbe sɔ. Voa ne wòzu ye wòva wɔ accident, anya be wògblɔ nya baɖa ɖe so ŋutinye. Kpɔli nye la ƒo, venaviwoe bɔbɔ nya. Dada nye venavi, nɔvi nye venavi, nye ŋutɔ ŋdzi venavi, woya na kegbe. Neveu nye venavi, nièce nye venavi, cousine nye venavi, ye mi la be yewoatsi te ɖe nye Claudine ŋuti. Mi va nɔ yɔ amewo mialɔ̃ le gedea, le gedea ne mi wɔe amewo ma enregistrer na mi, wosɔ va nana ŋba sena. Donc mi nya wɔwɔ lo. Ne mi le yɔ amewo mi le wɔ le gedea, mi ɖo to nyuie ɖe parce que wole enregistrer mais mi ba le se nya ko mi le gblɔa. Mia dzia ye loo. Mia Togoviwo mi ne dzia ye loo. 27 avril ya mia ɖui. Ne mi ɖui vɔ, mi xlẽ ima vɔa, mia yi meeting. Wobe 9 mai mi la to. Mia se nya ke le mia fofoa si. Ne wogblɔ nya ɖe ŋdzɔ dzi na mi oa, mia biɔ wo. Matin ya ŋfua ŋkpɔ mia fofo gã ɖe ŋlɔ na edzidzɔ ŋutɔ. Leader, c'est-à-dire ame ɖewo le anyi lo. Ame ŋnyi ŋle dzra ye o lo. Ma couper la va wa mle wɔ gbe ɖe vi ɖe, gbe ɖe vivi nana mia. Ma wɔ gbe ɖe vi ɖe. Matin ya ŋfua e CNCC be amegãwo woakpatɔ woŋlɔ nu na matin ya. C'est bizarre. Hein? Woŋlɔ nu na matin ya. Wo eɖewo do gbe na ŋkpoe, eɖewo sɔ ŋɖe ɖo ɖam. Amewo le anyi lo. Je suis Claudine Wan Tochan, que elle peut faire quoi? Ah! Les gens qui écrivent à Claudine, c'est pas n'importe qui, hein. Miatsã sénateur de l'Amérique ŋlɔ nu na wò kpɔ aŋlɔ texte na wò la be bonjour et good morning, how you doing? Sénateur, député américain ŋlɔ nu na wò tsã kpɔa. C'est pas n'importe qui. Ame le wɔ dɔ le kaka le wɔ dɔ le Maison Blanche eŋlɔ nu na wò be oh ma soeur ɖo ko fɔn ɖo egbe ma. Alo be parti politique gãgã ko le Togoa, ame atɔ̃ gãwo ko le Togoa, woabe leader wo fɔn kpɔ be ma fille comment ça va? Oh madame vous allez bien? Mianɔ funu mianɔ zɔn amewo voa mi nyi ŋɖe kpe o. Miabe yewo nyi ŋɖe. Amango gbogbowo, gboviwo gboviwo, miatsã mi fɔn mi le zɔn amewo. Ah, be gbe ɖe ya mi be ma l'adversaire da ne xɔ. Fante kɔme ya ne xɔ. Ŋtsã wɔna gbe ɖe ŋutɔ, ŋzuna ame ŋutɔ. Seulement éducation ke ŋua ena ye nye nu yina funu. Mais mle averti mi. Miamewo ye mi le dzi la, mi le wɔ plan be yewoazu semaine prochaine a. Il faut surseoir à ces plans parce que nu ya dɔn mia dzi o. Ne mi wɔ plan vɔ ye nu ɖewo va le wɔ mia, mi ŋgba be nye ŋsia mi o. Egbe nye dze anyi. Woabe lãme tsu, woabe lãme soka, woabe lãme gbɔdzɔ. Eyi gea, ɛɛ eyi ge miabe marche meeting wo be xɔwo wa. Emi la wɔe loo, mi la wɔea Togoviwo. Emi la wɔe loo, mi la wɔea. Emi la wɔe loo, mi la wɔea. Emi la wɔe loo, mi la wɔea. Ne mi le ve tsã mi la wɔe. Mi ma ko gɛngbe nyɔ lo. Ŋdzo le Togo fiɛ didi. Ne mi le tɔn tsã mi la wɛ. E mi la wɛ lo, mi la wɛa. C'est comme ça. Mi tona mi yina meeting nyɔnuwo wotana avɔ wodona takpe kɔlan le gɔme wosana avɔ la li nene Togo nyɔnuwo tona wo yina meeting womana tract nyi téléphone ke le mia si ya mi la te sɔ téléphone kpa tɛse ame ɖe be meeting le le 9 mai lo eya tract yo la va ma yo la va wɔ homa asɔ va yina botokointɔ wodɔn mi kpoa nye wodɔn na nye mɔna tract o la nɔ keke dzia o la kui kpɔ evɔ ne wowɔe kpɔa ya lɔ nɛ afi ebe dze kpɔ edze funu botokointɔ la sɔ sa botokoin gawutɔ la sɔ sa gawu funu wonya amewo nyana be yɔ tract le fie meeting le fie ya le fie ye kpo miɔ mi dzo ɖo réseaux sociaux mi gbe dɔ ɖe wɔwɔ miafɔ kpoa mia ame sia ame fɔ nume hohoe ɖe tɔ tsã efɔ ŋklɔ nume ŋɖu alo kpoa ɛɛ ee Claudine Maté la elle est grosse ya ne m le grosse am le ɖu nu nyuie ɖe nyam le wɔ dɔ nye ŋutɔ le ɖu nu alo ko nye ɔ le wɔ dɔa nyɔnu ko do fu na ewɔna dɔa nyɔnu ko do fu na be dzivi eva lome va dzivi juillet 2025 a ewɔna dɔa nya nye ŋutɔ ewɔna dɔ ŋkpɔna ɖokui dzi ma ɖu nu nyuie ɖe ma kpɔ lãme où est ton problème? Ne woɖu nu kpɔ lãme tsã nyi nya je suis bien, je suis en forme. Je dois venir demander la parole à quelqu'un. Miatɔ mi ne wɔ blɛwu mi ame ɖewo mi nɔ prison le fi ya wole mɔ mi tome na mi le prison miawoe va dzɔ ga yewo te va le na mi nuɖuɖu ti ye mi to mi ma va zu mi o lo miawɔ blɛwu ne dze blɛwu wobe aglãma e ŋkɛ mama nye gblɔ anya ɖe wobe ezɔna anyigba anyigba bɔbɔ alo ŋkɛ je sais plus mi yɔ blɛwu. On va sensibiliser tout le monde. Ah, Fante comme. Hein? Fante comme. Hein? L'adversaire vient de Fante comme. Donc, on ne provoque pas les gens de Anéro, quoi. Agbole nouye. Non, provoquer ma au domicile 1 nyama da 7. Donc, ne me provoquez pas. Nyanyem djava zouamele et mi adio parce que ne mle o live mle pompo am biona be ne vi nyo le se, famille nyo le se a. De ke yo la gbloro. Est-ce que le de éducation qu'on nam la home a kpakpla ke mxɔ le kplɔnti ku tɔnye ku nɔnyia et les défiants? Je me pose cette question avant de venir parler. C'est vrai que ele on a mais c'est aussi une façon de nous dire comment se comporter. Mi ame ɖewo mi ŋxɔ kpakpla le axome, woŋkpla mi o. Alo wokpla mi vɔa mi nyi kpla ma se. Mi gbe be womakpla mi o. You are not teachable. Mi ŋdi be woakpla mi o. Ye mi va ɖenɛ fiɔ le réseaux sociaux dzi. Mianɔ gbɔ anɔ gbɔ anɔ da pasi avuviwo ene, egbɔwo ene. Arrêtez ça. Sia miatɔ mia miatrɔ va mia ɖokui me ne amewo le se Togotɔ edzi ba nɔ dzɔ woanɔ fia be Togotɔwo ya. Ame ɖewo le mi nyi journaliste o miabe yewo le jouer journaliste be dɔ. Miava nɔ biɔ hɔnvi be question amewo ne wogblɔ miabi dzi. Mi va kpɔ journaliste wo ŋutɔŋutɔ miakpla nu le woa gbɔ alo ne mi dza interviewer amea mi yɔ psychologue miayɔ Togotɔ ɖe ke nyi psychologue Togotɔ ɖe ke nyi journaliste ewɔ école de journalisme ne miasɔ question fiɛ woadzra question ɖo na mi. Miame ko mi be wole wɔ live mi le invité amewoa woadzra question ɖo gbɔe mianɔ biɔ amewo parce que question mi le va biɔ amea ela va yi ta dzi na amea kpoa miayi mia ɖokui me miatrɔ gbɔ va mia ɖokui me miakpata miawɔ dɔ ne Togoa ne miadɔ hũa ɖo tɔ. Le Togo va sera libéré bientôt. Vɔ edza so miawo Togoviwo gbɔ ye. Nyi magique be dza nyi o. Ela so miawo Togoviwo mia ŋutɔwoe la tu miabe Togo be dzoa. Diaspora togolaise wobe miawoe le gblẽ nua. Ame kowoe le gblɔe ne tsɔ ŋɖa dzi o. Mi trɔ yi mia ɖokui me loo. Mi trɔ yi mia ɖokui me. Ne aha mi la dze na mia nɔviwo zogbɔn mi la dze yewo la na amewo le meeting yiwo e e ehu mi la sɔ na mi la louer ne woakɔkɔ mia nɔviwo mia exhorter amewo le miabe kɔme. Wola be wote le wɔ meeting le lome miame ɖewo nyam le défier miame ɖewo wola te wɔ meeting tsã le sɔkɔ ɖe le mia nɔvi ɖewo be axome. Wola te wɔ meeting le Dapawɔe. Wola te wɔ meeting 9 mai woatsã le Kpali me. Wola wɔe le Atakpa me fia Atakpa me tɔ ɖe. Mi yɔ elɔ elɔ me koe woanɔ so atakpa me. Mi organiser meeting le atakpa me. Mi organiser meeting le Anehoe. Sɔkɔɖe ɖe. Bassatɔ ɖe. Hein? Kara pia Karatɔ ɖe. Hein? Mi wɔ meeting ɖe. Organiser des meetings. Ko be 9 mai Lomé, ame Lomé kpo mi la wɔe ɖe. Mi la wɔe le afi ɖe kpekpe. Ne wodɔ ame alo fi la dɔe le fi wo la kankan ɖo mía me. Nene mía fofowo wɔ va yie wa. Sia mi ba nɔ réseaux sociaux dzi kpa adzo nɔ zɔn amewo anɔ zɔn amewo kpakpakpakpakpakpakpa. Non, nyi nene be yi ne o. Mi ɖe kuku. Ko be 9 mai a, ame ɖe tsã ne wɔe le kpali me. Kpali me tɔ tsɔ no to. Ne mi so kpali me, ŋtsã ne xɔm so. Fifia na ne xɔ tɔ ŋutɔ mi va zu Claudine be yɔ. Claudine ŋutɔ le ƒoƒo vɔa ŋutɔ ŋutɔ bɔ ataviawo. Atavi nyo. E enɔnye etɔnye e mama so e lola me. Mi to. Mi to ne mia to na mia nɔvi si na lɔ sɔn ku etɔ be enu ko le wɔam nyo. Enua ne trɔ ye kpo mi le dzi lo. Akpe na mi lo. Salut à toi, pays de nos aïeux, toi qui les rendais forts, paisibles et joyeux, cultivons vertu vaillance pour la prospérité. Que viennent les tyrans, ton cœur soupire vers la liberté. Togo debout, luttons sans défaillance, vaincons ou mourons, mais dans la dignité. Grand Dieu, toi seul nous as exaucés. Du Togo pour la prospérité. Togolais, viens, bâtissons la cité. Akpe na mi lo, wobe Togolais viens, miabe email wa lo, bâtissons la cité. Email wa lo, bâtissons la cité. Email wa lo, bâtissons la cité. Hey, hey. Donc, miatɔ la va kpa. Merci, bon week-end et happy Independence Day to all my Togolese, fellow Togolese. Bonne fête d'indépendance à tous mes frères et sœurs togolais. Dzigbezã nyɔe na mi lo ablɔɖe gbadza, ablɔɖe gbadza, gbadza, gbadza. Bye bye. Fifia mati téléphone, eh, téléphone ya et laptop ya ke m le wɔ dɔ nyuie ɖo wa. Je vais voir comment faire pour éteindre ceci. Tax.